Pria ini sedang berusaha menangkap momen paling epik di dunia. Dia mencoba berperan sebagai Zeus dan menciptakan petir dengan kekuatannya. Namun seperti yang kamu lihat, percobaan pertama dan keduanya tidak berhasil. Pada percobaan ketiga, timingnya sedikit meleset. Tetapi dia tidak menyerah dan terus berusaha, bertekad mendapatkan momen luar biasa yang menantimu di akhir video. Pria ini adalah contoh bahwa kamu tidak boleh berhenti mengejar tujuanmu. Dan inilah saat yang ditunggu-tunggu, di mana kamu akan menyaksikan hasil tembakan yang luar biasa.